Firm pronunciation. O le paia o Samoa ua potopoto. Paia o le laau na amotasi. Afio mai Faatui o le motu ma tootoo o le faleula, o latou na tuia upu ia te oe le manua tele. Paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma, ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Ae se i tainane le paia o aiga ma latou tama, tama foi ma latou aiga, aiga o tupu, aiga o ee, aiga o nofo, aiga o pāpā. Le mamalu i le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O paia nā Samoa mai Matasaua e oo i Falealupo. Now you can say that loud and strong, or you can say it soft and firm. As long as you are pronouncing these honorifics correctly.